Ha? Ano to? Parito dang hapan almusal. Di ka mag-juice. Di ka mag-juice. Tingjo ka, tagsa ta. Maliit. Tagsa tabong. Ate, tingjo ka? Maliit, tagto. Tatlong mantingjo. Tatlong mantingjo. Maliit. Maliit. Dako na lang sa yung tulo para ano save pa, save. Kunti man lang yata yung tag-isang baso man lang. Yung kasalo ya? Ano, Maliliit. maliit lang kaya para. Tatlong baso lang. Urot lang. Anong budget? Utang yan. Sakaling kita dyan. Kala mo na po ako na bayaran ko, utang yan. Sumasagot talaga lang maayos sa inyo. Oo, sana. Teka lang yung isa. Bigyan mo ang giniling patas ko mabato. Ay, giniling patas. Talagang piloto. Asan yung plastic? Kanin. Lagay mo na lang sa Kanin ko an? Isa ka. Isa. Dira. para iwan sa dami. Yan lang sa akin. Yeah.